Udah, tak ya. Bersama Ibu. Di tengah larunya malam udah tak bayang, duduk pasandang dua di palaminan, di palaminan. Aku kok udah gini kok dapat merasakan para kepadia luka di dalam dada. Tanggung sakit hati denaiki iko dan kan untuk balari tak pun denai tabedo. Antah kamano langkah den bao indah adolai sampai iyo indah den sangko udah salamuko udah den cinta kurang nan punya di tengah larinya malah udah tak bayang duduk basandang dua di palaminan, di palaminan. Tanggung sakit hati denaiki iko dan kan untuk balari kagak pun denai tabedo. Antah kabano angka den bao indah adolai sampai iyo indah disangko udah salamoko udah den cinta udah sampai merasakan para kepadia luka di dalam dada. Oke teman-teman, tetap lalu kembali dulu bersama MC.